En lo profundo de un bosque lleno de energía y misterio, bajo una luz que desciende desde el cielo, aparece un antiguo cofre rebosante de oro. Pero este no es un tesoro cualquiera. Cada moneda que ves representa una oportunidad que está por llegar a tu vida. Cada destello dorado es una puerta que el universo comienza a abrir. Observa cómo la luz cae directamente sobre el tesoro, como si el cielo mismo estuviera bendiciendo esta abundancia. Y hoy, esa energía también está llegando a ti. Respira profundo, imagina que tomas una moneda de este cofre mágico y repite conmigo con mucha fe: la suerte me encuentra. La abundancia fluye hacia mí. Las oportunidades se multiplican en mi vida. Siente cómo esta energía dorada despierta prosperidad, caminos nuevos y bendiciones inesperadas. Porque cuando el universo ilumina un tesoro como este, es porque alguien está listo para recibir más. Y si este video apareció frente a ti hoy, no es casualidad. Es una señal de que la fortuna ya comenzó a moverse a tu favor. Sígueme en todas mis redes sociales para recibir más mensajes de suerte, abundancia y energía positiva. Comparte este video para que esta energía mágica también llegue a quienes más quieres, porque la abundancia compartida siempre regresa multiplicada. El cofre ya está abierto, la luz ya descendió, ahora prepárate para recibir tu fortuna.